Adultery, lär, tɔ̱ ciek mi te cɔw kɛnɛ wut mi te ciek. Fornication, lär, tɔ̱ nyal mi ka̱n kuɛn kɛnɛ dhɔl mi kɛn kuɛn. Prostitute, rier, nyal mi tuackɛ kɛ yio̱w, dhol mi tɔ̱ɔ̱c nyal kɛ yio̱w. Cheating, rier, kual mi ci raan wä kual. Affair, rier, ciek kiɛ wut mi ca kuɛn kä wëë tɔ̱ɔ̱c kɛ wut kiɛ ciek mi dɔ̱diɛn. How are you today? Wëë di kɛ jiɛn walɛ? I am good, thank you, and you? Ɛn wa agɔaa, ci lɔcdä tɛɛth kä ji̱n. What do you do? Ɛŋu la lätdi mɔ? I am a student. What about you? Ɛn gat duël gɔ̱rä, kä ji̱n? Can you speak English well? Dee ruac agɔaa kɛ thok English? I'm still improving, but I can manage. Ɛn ŋuɔ̱tdä kualɛ ŋi̱eec ni rɔɔdä duŋni ɣöö dee luäŋ. What are your plans for the weekend? Ɛŋu ci rialikä mɔ kɛ kui̱ ni̱n lɔ̱ŋä? Just chilling at home and watching some movie. Bä te cäŋ kä bä guic kɛ movie. Do you like coffee or tea? Ji̱n nhɔki ni bun kiɛ cay? I like you. Ɛn nhɔakä ji̱. I love you. Ɛn nhɔakä ji̱. I hate you. Ɛn lokä ji̱. You are a beautiful girl. Ɛ ji̱n nyam mi balaŋ. You are handsome. Ɛ ji̱n wut mi te nɛn mi gɔaa. I don't love you. Ɛn cɛn ji̱ nhɔk. I don't like you. Ɛn cɛn ji̱ nhɔk. Love, nhök. Hate, lo̱k. Stand up, please. Laŋä ji̱ cuŋ rɔ. Open the door, please. Laŋä ji̱ lep thi̱i̱k. Close the window. Gɛk wɛr nyin. Turn on the light. Lep karapɛ. Turn off the light. Gɛk karapɛ. Wait a moment. Li̱mni a math. Come here, please. Laŋä ji̱ ber guamɛ. Good morning. Ci bakä mal. Cia bakä mal. How are you? Malɛ. Mal yɛn. I am fine, thank you. Ɛn gɔaa, ci lɔcdä tɛɛth. What is your name? Cɔal ciötdu di? My name is Gatluak. Cɔal ciötdä Gatluak. Nice to meet you. Cɛ gɔaa ni ɣöö can jek. Where are you from? Ji̱n bi̱i̱ nikä? Or yɛn bi yɛn nikä? I am from Nasir. Ɛn bakä Nasir. How are you? Malɛ. I need help. Ɛn go̱rɛ luäk. Where are you going? Ji̱n wi̱i̱ nikä? Thank you. Ci lɔcdä tɛɛth. Yes. No. Ey. Food. Kuän. Water. Pi̱w. Money. Yio̱w. Time. Thaak kiɛ gua̱a̱th. Soldier. Dec. Police. Police. Captain. Captain. Waiter. Wut mi läät duel kuan. Builder. Läät dueli. Dancer. Ciööŋ buɔli. Firefighter. Ram mi la mac mi ci duap ɛ yieny. Waitress. Ciek mi läät duel kuan. Hello. Malɛ. Thank you. Ci lɔcdä tɛɛth. Goodbye. Bia te mal. Please. Laŋä ji̱. Toilet. Gua̱th lɔ̱ŋä. Hotel. Duel kuan. How much is the fare? Ko̱ naath kɛ yio̱di? Do you speak English? Ɛ ji̱n ŋäci thok English? Come. Ber. Go. Wer. Run. Ŋɔcɛ. Jump. Yurɔ. Sit. Nyuri. Stand. Cuŋ rɔ. Walk. Jäli. See. Nɛnɛ. Look. Guicɛ. Watch, guicɛ. Can I call you back? Ɛn dee ji̱ cuɔp lɛɛr. I miss your call. Ɛn ka̱n ciötdu liŋ. Please leave a message. La̱ŋä ji̱ beny ruacdu piny. I will text you shortly. Ɛn bä ji̱ gɔ̱a̱r warɛga kɛ gua̱a̱th mi cɛk. Thanks for calling. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ci yuat. Would you mind helping me? Deri nhɔk ɛn ɣöö luäki ɣä? I really appreciate it. Ɛn ci lɔcdä tɛɛth kɛ jɛ. Sorry for the delay. Päliɛ kä kɛ ɣöö cɛ jääny. Excuse me, is this seat taken? Päliɛ kɛ kɔmɛ mɛ ca ka̱n. Thank you for your time. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ gua̱a̱th ɛ can te kɛɛl. I'm working on it. Ɛn la̱tdä kɛ kui̱dɛ. Could you explain that again? Ci jɛ dee nyɔk kɛ lat. I will get back to you soon. Ɛn bä luny jɔk kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Let's start the meeting. Canɛ duɔl tuɔk. I need a short break. Ɛn go̱o̱rä lua̱ŋ mi cɛk. What is going on? Ɛŋu tuɔɔkɔ? Long time no see. Ca gua̱a̱th bäär kɛn kɔn min jek. That is interesting. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. I totally agree with you. Ɛn cä mat kɛ ji̱ kɛɛliw. Let's catch up later. Ɛn i̱ ban jek i̱ yɔɔ. What? Ŋu? Wait. Cuŋni. Give me that. Kɛm ni ɛ nɔmɔ. Move. Ti̱c rɔ. You are wrong. Ji̱n ciɛ dui̱r. I don't care. Ɛn cän diɛɛr. You are late. Ji̱n ci jääny. Stop talking. Cu ruac. Do it now. Lɛ ni ɛn tämɛ. That is stupid. Nɔmɔ ɛ dɔ̱ɔ̱r. You didn't listen. Ji̱n kɛn ɛ liŋ. You are annoying. Ji̱n wi̱i̱ ɛ jiäk. Cow. Yaŋ. Dog. Jiök. Pig. Kundhur. Mouse. Kun. Buffalo. Muk. Horse. Jiök tuɔruɔk. Sheep. Ruaam. Goat. Bow. Cat. Nyaaw. Camel. Thɔrɔl. Lɔw. Ŋuɔ̱t. Heaven. Rol nhial. Soul. Tiey. Spirit. Yiëë. Sign. Nyuuth. Word. Riet. Break. Töl. Phone. Jek. Fine. Go̱rɛ. Flesh. Ri̱ŋ. Meat. Ri̱ŋ. Oil. Liɛth. Butter. Liɛth. Bees. Ley. Bees. Ley. Here we go again. Lɔw. This is lɔw. You can say lɔw. Ŋut. Heaven. Rol nhial. Soul. Tiey. Spirit. Yiëë. Sign. Nyuuth. Word. Riet. Break. Töl. Phone. Jek. Fine. Go̱rɛ. Flesh. Ri̱ŋ. Meat. Ri̱ŋ. Oil. Liɛth. Butter. Liɛth. Bees. Ley. I agree. Ɛn cä nhɔk. Ɛn cä mat. He goes to school. Jɛ la wä duel gɔ̱rä. Return. Lo̱c ni jɔk. Understand. Ɛn cɛ cop lɔcdä. She is married to him. Jɛn ca kuɛn ɛ wut ɛmɔ. She can sing well. Jɛn la tuarɛ ɛ gɔaa. She can do it. Jɛn derɛ la̱t. He made a mistake. Jɛn cɛ duer la̱t. She doesn't like coffee. Jɛn cɛ bun nhɔk. He has a car. Jɛn tëëkɛ thurbil. I don't go there. Ɛn ka̱n wä gua̱a̱th ɛmi. Or ɛn cɛn wä gua̱a̱th ɛmi. He didn't eat food. Jɛn kɛnɛ mi̱th kɛ kuɛn. She is senior to me. Jɛn di̱t ni jɛn kä ɣä. Discuss the problem. Lat the riɛk. He works here. Jɛn lɛt ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. I feel cold. Ɛn jiäkä rɔɔdä nɛ kɔcä. Follow for more. Population, pek nath. Origin, tuk, tuk duɔrä. Growth, piɛth. Human, raan. Being, ta̱a̱, ta̱a̱ duɔrä. Language, thok. Languages, thuk. Civilizations, ciaŋ cuɔp. Religions, kuoth ɛn pal raanɛ. Heritages, kuak tin ca ba̱ny piny ɛ nɛy tëë wal. Heritage, kuak tëë ca ba̱ny piny ɛ nɛy tëë wal. Population, pek nath. Origin, tuk, or you can say tuk duɔrä. Growth, piɛth. Human, raan. Being, ta̱a̱, ta̱a̱ duɔrä. Language, thok. Languages, thuk. Civilizations, ciaŋ cuɔp. Religions, kuoth ɛn pal raanɛ. Heritages, kuak tin ca ba̱ny piny ɛ nɛy tëë wal. Map, thurɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Universe, wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Space, nhial. Earth, piny. Soil, mun. Water, pi̱w. Body, puɔ̱ny. Bodies, pua̱ny. Climate, jɔm. World, wi̱c muɔ̱ɔ̱n. World, wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Map, thurɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Universe, wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Space, nhial. Earth, piny. Soil, mun. Water, pi̱w. Body, puɔ̱ny. Bodies, pua̱ny. Climate, jɔm. World, wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Truth, thuɔ̱k. Light, buay. Sin, duer. Grace, puɔ̱th. Justice, lat thukä. Covenant, maruac. Shepherd, yiëndeet. Deliverance, käm raar rɛy dueeri. Eternal life, tëk mi do̱raar. Faithfulness, ciaŋ ŋäthä. Ciaŋ ŋäthä. Truth, thuɔ̱k. Light, buay. Sin, duer. Grace, puɔ̱th. Justice, lat thukä. Covenant, maruac. Shepherd, yiëndeet. Deliverance, käm raar rɛy dueeri. Eternal life, tëk mi do̱raar. Faithfulness, ciaŋ ŋäthä. Thank you very much. Enjoy your stay. Thank you very much. Enjoy your stay. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, a lɔcdu tɛth lipa. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, a lɔcdu tɛth lipa. At customs, gua̱a̱th guic kuakni duɔ̱p. Do you have anything to declare, sir? Ji̱n tëëkɛ mi deri lat kuäär? Just some wine and cigarettes. Teni kɔaŋ kɛnɛ thijari thi̱n. How much wine do you have? Ji̱n tekɛ kɔaŋ mi ni̱ndi? Four bottles. Githan ni ŋuan. That is fine. And how many cigarettes? Nɛmɔ gɔaaɛ, kä kɛ thijari di? 10 packets. Duel 10. Thank you very much. Enjoy your stay. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, a lɔcdu tɛth lipa. At customs, gua̱a̱th guic kuakni. Welcome. I am afraid this is a non-smoking flight, sir. I am afraid this is a non-smoking flight, sir. Ɛn dualɛ kɛ ɣöö ɛn riey ɛmɛ ci naath ɛ mäth rɛydɛ kɛ tap kuäär. Ɛn dualɛ kɛ ɣöö ɛ riey ɛmɛ ci naath ɛ mäth rɛydɛ kɛ tap kuäär. But you can have an aisle seat. Ɛ duundɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ kɔm. But you can have an aisle seat. Duundɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ kɔm. Thank you, ci lɔcdä tɛth. At passport control, gua̱a̱th guic passport ni. May I see your passport, please? Ɛn dee passport guic. Here you are. Ji̱n jɛnɛ. What is the purpose of your visit? Ɛŋu la luɔt jalu mɔ? I am on businesses. Ɛn gathä. How long will you be staying? Ji̱n bi liɛp kɛ gua̱a̱th mi ni̱n di? 15 days. Kɛ ni̱n 15. Ay gaŋ dɔm. Tear mir. Tears mir. Sweet lith. Mukath thuny. Sleep niɛn. Flute pi̱w pua̱ny kiɛ mi lawlaw. Moisture pi̱w ti ce̱tkɛ thäc. Saliva ruɛy. Oil dhet. Discharge pi̱w cak kiɛ riɛm mi lony. Rest kɛc luaac, waŋ luaac. Salvation ka̱n tekä. Redemption luel dueeri. Covenant ma ruac. Repentance riet kärɔ̱ dueeri. Judgment luk. Mercy kɔc luaac. Grace puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Righteousness ciaŋ cuŋni. Deliverance käm raar rɛy dueeri. Truth thuɔ̱k. Light buay. Repentance riet kärɔ̱ dueeri. Forgiveness pälikä. Obedience guuri ŋuɔ̱ni. Covenant ma ruac. Righteousness ciaŋ cuŋni. Worship pal kɛ diit, pal kɛ kuën kɛ Baibol. Blessing puɔ̱th. Eternal life tëk mi do̱raar. God Kuoth. Jesus kään. Faith ŋa̱th Kuɔth. Love nhök. Grace puɔ̱th baaŋ. Mercy kɔc luaac. Prayer pal. Salvation ka̱n tekä. Hope ŋa̱thkɛ mi bi ben. Peace mal. Female ŋuɔ̱t. Male tuut. Gender ŋuɔ̱t kiɛ tuut. Man wut. Men wutni. Woman ciek. Women män. Girl nyal. Girls gua̱a̱r. Boy dho̱o̱l. Sorry ca duer. I like it ɛn nhɔakä jɛ. You are welcome ber kɛ mal. I'm busy riɛlä. Thank you ci lɔcdä tɛth. Excuse me gui̱nia. I don't know ɛn kuacä jɛ. Goodbye wer kɛ mal. Duŋni kɛ mal. Can you repeat that? Ji̱n ciɛ dee nhɔk. Ji̱n ciɛ dee nyɔk kɛ luɔ̱c. Boy dho̱o̱l. Girl nyal kiɛ gua̱r. Boys dhɔl. Girls nyiri kiɛ gua̱r. Man wut. Woman ciek. Men wutni. Women män. Human raan. I like you ɛn nhɔakä ji̱. I love you ɛn nhɔakä ji̱. I hate you ɛn lo̱kä ji̱. You are a beautiful girl a ji̱n nyam mi balaŋ. You are handsome a ji̱n wut mi te nen mi gɔaa. I don't love you ɛn cän ji̱ nhɔk. I don't like you ɛn cän ji̱ nhɔk. Love nhök. Hate lo̱k. Good morning. Ci ba kä mal. Cia ba kä mal. How are you? Malɛ. Mal yɛn. I am fine, thank you. Ɛn cä gɔaa. Ci lɔcdä tɛth. What is your name? Cɔal ciötdu di? My name is Gatluak. Cɔal ciötdä Gatluak. Nice to meet you. Cɛ gɔaa ni ɣöö can jek. Where are you from? Ji̱n bi̱i̱ ni kä? Yɛn bi yɛn ni kä? I am from Nasir. Ɛn ba kä Nasir. I agree, cä nhɔk. Ɛn cä nhɔk, ci kɔn mat. I'm tired, cä cuuc. Ɛn cä cuuc, ɛn luaŋä. Not cool, cɛ gɔaa. Go to bed, wä tɔɔc. How are you? Malɛ. Bia kɛ mal. How are you? Malɛ. How are you? Malɛ. I need help. Ɛn go̱rɛ luäk. Ɛn go̱rɛ luäk. Where are you going? Ji̱n wi̱nikä? Where are you going? Ji̱n wi̱nikä? Thank you. Ci lɔcdä tɛth. Yes. No. A. Food. Kuän. Water. Pi̱w. Money. Yio̱w. Time. Thaak kiɛ gua̱a̱th. Bia kɛ mal ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ knowing opposite meaning of word. Ŋäcni rieni tin gua̱c. Tëëkɛ ti go̱o̱r guic gua̱a̱th ɛmɛ ti dɔ̱ŋ bi raan bi rɔɔdɛ pal piny thi̱n ɛnɔnɔ. Opposite kɛ riet ti gua̱c ɛnɔnɔ. Opposite meaning of words. Kä riet ti ɛnɔ bi kɔn kɛ liŋ kɛɛl kiɛ banɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛɛl kɛ duɔ̱p dan dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ ŋäcdiɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ dee raan dee rɔɔdɛ pal piny kɛ ŋäcdiɛn. Riet nhiam, health. Health mi lotdɛ pual pua̱ny. Health, pual pua̱ny. Pual pua̱ny cɔalɛ di? Cɔalɛ health. Healthy, pual pua̱ny, mi pual pua̱nydu. Sick. Sick gua̱a̱th mi lotdɛ bɛc pua̱ny. Sick, bɛc pua̱ny, mi puɔ̱nydu bɛcä. Healthy, pual pua̱ny. Sick, bɛc pua̱ny. White. White mi bo̱r. White mi bo̱r. Black. Black mi car. White mi bo̱r. Black mi car. High. High mi te nhial. Mi te nhial la mi thɔm rɔ, mi te nhial. Low mi te piny. Low mi te piny. Mi ca wä low lon ŋu? Lon mi te piny. Mi ca wä high lon mi te nhial, mi te wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r kä. Low mi te piny. Ɛnɔnɔ. Heavy, heavy lon ni mi bumbum. Kiɛ dee kɔ lar nodi mi thiɛk thiɛk. Heavy ɛ mi thiɛk thiɛk kiɛ mi bumbum. Heavy jɛn ɛ mi thiɛk thiɛk kiɛ mi bumbum. Light, light gua̱th mi lon ni mi puɔl puɔl. Light dɔ̱ŋ dee guic ni wä buay duni wä gua̱th mɛ kä opposite word liŋ kɔn kɛ ti. Heavy lon ni mi bumbum, light lon ni mi puɔl puɔl. Mi puɔl puɔl cɔal light, very light. Mi puɔl ɛlɔ̱ŋ, mi puɔl puɔl ce̱tkɛ jua̱t. Dee lar wä puɔl. Cäŋ ci kɛm ni kä ci yuɔr piny nhial derɛ, cɛ dee mal pɛn derɛ lɛl dee jiɔm lɛ lɔk jɛn kɛ wä jɛn mi puɔl puɔl kiɛ ɛ light. Cold, cold gua̱th mɛ kɔc. Cold, kɔc kɔc. Mi kɔc cɔal cold. It is very cold. Jɛn kɔcɛ. Cold, kɔc kɔc cɔal cold. Hot, hot gua̱th mi lon ni leth leth, mi leth leth, mi kɔc kɔc, mi leth leth. Cold ɛ mi kɔc kɔc, hot ɛ mi leth leth. Ɛnɔ. Deri kɛp kɛ rɔɔd kɛɛl. Ti kɔn kɛ wet. Wet gua̱th mi lon ni ɣɔ̱a̱c. Wet lon ni mi ɣɔ̱a̱c, mi ɣɔ̱a̱c cɔal i̱ wet. Mi ɣɔ̱a̱c cɔal i̱ wet. Dry. Kööt. Jɛn mi kööt ca kɔn cɔl i̱ kööt, ca cɔl i̱ kööt. Ci kööt. Dried, ya, dee kɔn cɔl i̱ kööt. Kiɛ kööt bä, kööt. Dried, kööt kiɛ kööt. Happy, tɛth lɔaac. Happy, tɛth lɔaac. Mi tɛth lɔaac di cɔal i̱ happy. Kiɛ cɔal i̱ tɛth lɔaac. Sad, sad gua̱th mi lot ni ɣöö di jiath lɔaac. Sad, jiath lɔaac. Winter, mɛy. Winter, ɛ mɛy. Summer, ɛ tɔt. La na wee kä summer kɛ tɔt, la gua̱a̱th tɔt. Gua̱a̱th dan ca bel, ca kun ci tëëkɛ cɛc kiɛ ci bel ku ciek. Summer ɛ tɔt. Rich, ria̱ŋ. Poor, can. Polite, päl piny. Rude, thil pälikä piny. Ram mi mɔ thip, mi thil pälikä cɔali root mi la mal a gak. Peace, mal, ti kɔn kɛ war, ko̱r, sharp, muɔth muɔth, kiɛ ti kɔn cɔl mi muɔth muɔth, dull, mi puɔl puɔl, patient, päl piny, angry, gak, cheap, mi kui̱ kökdɛ, expensive, mi di̱t kökdɛ, landlord, kuäär muɔ̱ɔ̱n, tenant, tenant gua̱th ɛmɛ luni jur muɔ̱ɔ̱n ramdan jur min jur duɔ̱ɔ̱r cɔali tenant. Right, cuec, left, cam, night, wäär, night luni wäär. Gua̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ day, cäŋ däär, friend, friend gua̱th ɛmɛ luni määth, enemy, gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr luni ŋu? Enemy, gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr luni ramdan your enemy, and then ti kɔn kɛ healthy, mi mɔ pual puany. Healthy, and then ti kɔn kɛ ŋu? Ti kɔn kɛ pual puany. Ti̱ti̱ ɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ ŋi̱eec ɛn walɛ ban nyɔk jek ka another lesson bia te mal. Bia kɛ mal ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ knowing opposite meanings of word. Ti ni riet la cual kɛ ni riet ti lɛ ci cɛɛt kiɛ riet ti gua̱c, banɛ kɛ ŋi̱eec ɛn walɛ kɛ thok nɛn ti naath. Ɛn bia kɛ mal kɛ Nuer Language School, ɛn walɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ ŋi̱eec kɛ ruany ti ti ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support deri subscribe kɛ ɣöö dee ŋi̱i̱c ti ti dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱o̱rɛ nɔ bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, thok English kɛnɛ thok Nuɛri kiɛ thok naath. Canɛ jɛ tuɔk kɛ mɛ nhiam. Mi ca wee yes, yes lotdɛ ni ɣää. Kä opposite ɛ yes ɛŋu, mi gua̱c kɛnɛ ŋu ɛ no. Yes, no, no ɛ ëë. Ëë mi lar jɛn ɔ kɛn yɛ lat, no. Yes, ɛ ɣää, mi lar jɛn ɔ cɛ lɛl cɛ lat, ɣää, dee kɔn muc kɛ ɣän rɛw. Lar ɛ wä nɛn, dee kɔn muc kɛ ɣää gua̱a̱th ɛn la ɣää. La cɛr mi kɛn da̱ŋ rɛw ɛn tämɛ tɔ̱tɔ̱ni. Dee kɔn ben piny gua̱a̱th mi cɛ lɛl okay, mi lotdɛ ɛ jɛn. Okay, mi lotdɛ ɛ jɛn. Not okay, dee kɔ lar ɣöö di ci jɛn. Ci jɛn, not okay. Kiɛ ci jɛn bä. Ci jɛn, not okay. Ti kɔn kɛ is. Is ɛmɛ cuŋɛ kɛ ɛ. Ɛ. Is ɛ ɛ. Is not. Ciɛ jɛn. Is not lot ni ɣöö ciɛ jɛn. Is not. Was lot ni ɛn ëë. Was ɛn ëë. Mi ca lar ɣöö nɛ gua̱a̱th ɛmɛ was not lot ni ɣöö di ciɛ ɛn ëë. Ciɛ ɛn ëë. Was not. Ciɛ ɛn ëë. Mi ca wee good lot ni gɔaa ɛ. Good, gɔaa ɛ. Mi ca wee bad, jiäkɛ. Bad, jiäkɛ. Mi ca wee true, thuɔ̱k. True, thuɔ̱k. Mi ca wee false. False gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ ni kac. False, kac. Mi ca wee in, in lotdɛ ni rɛy. Mi ca wee out lotdɛ ni raar. In ɛ rɛy, out ɛ raar. Mi ci kɔn wee near, near, thiekä. Thiekä lotdɛ ni near. Mi ca wee far, far lotdɛ ni nan. Far, nan. Mi ci kɔn ben gua̱a̱th mɛ, mi ca wee whole, diɛɛt. Kiɛ mi ci dɔ̱ŋ whole ɛ diɛɛt. Mi ca wee young, ŋuɛt. Young, ŋuɛt. Mi ca wee man, wut. Man, wut. Mi ca wee woman, ciek. Woman, ciek. Mi ca wee tall, bär. Tall, bär. Mi ci kɔn wee short, ciek. Ciek. Short, ciek. Kɔn wee fat, dhok. Fat, dhok. Mi ci kɔn wee thin, ciɛw. Thin, ciɛw. Mi ci kɔn wee beautiful, gɔɔy pua̱ny. Beautiful, gɔɔy pua̱ny. Beautiful lotdɛ ni gɔɔy pua̱ny. Mi ci kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ, ugly, jiääk pua̱ny. Jiääk pua̱ny, ugly, jiääk pua̱ny. Bright, buay. Bright, buay. Dark, muth. Dark, muth. Front, nhiam. Front, Nhiam. Ji̱ kɔn min gua̱a̱th ɛmɛ back. Jɔk. Back. Jɔk. Increase. Mi rep rɔ. Increase. Mi rep rɔ. Mi ca wä increase ɛ mi rep rɔ. Mi ca wä decrease ɛ mi ŋok rɔ. Decrease ɛ mi ŋok rɔ kɛ thok naath. Mi ca wä slow ɛ määth. Slow ɛ määth. Mi ca wä fast kɛ pɛ̈th. Fast kɛ pɛ̈th. Mi ca wä old duaaŋ. Old duaaŋ. Please make sure you follow the channel, subscribe and follow. Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok English kɛnɛ Nuer language kiɛ thok naath kɛ riet nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn ɔ ji̱n deri channel deri jɛ support. Deri subscribe kiɛ deri follow kä Facebook page kä deri subscribe kä YouTube channel kä Nuer Language School. Banɛ jɛ tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Mi lar in ɣöö nɛnɛ, I was getting up. I was getting up. I was getting up. Lun ɣöö di, ɛn jiacä rɔ tɔ̱ɔ̱cä ɛnɛ. Ɛn jiacä rɔ tɔ̱ɔ̱cä ɛnɛ. I was getting up. Ɛn jiacä rɔ tɔ̱ɔ̱cä ɛnɛ. I was praying to God. I was praying to God. Ɛn palä Kuoth Nhial ɛnɛ. Ɛmɛ Kuoth, ciɛ Kuoth. Kuoth. Ɛn palä Kuoth Nhial ɛnɛ. Ɛn palä Kuoth Nhial ɛnɛ. I was praying to God. Ɛn palä Kuoth Nhial ɛnɛ. I was washing my face. I was washing my face. Ɛn lakä nhiamdä ɛnɛ. Ɛn lakä nhiamdä ɛnɛ. I was pray, sorry, I was washing my face. Ɛn lakä nhiamdä ɛnɛ. I was doing exercise. I was doing exercise. Ɛn la̱ttä la̱t ɛnɛ. Ɛn la̱ttä la̱t ɛnɛ. Mi ca wä exercise lun ɣöö cieŋ puɔlä pua̱ny in kɔn deri la̱t lam lät i̱ duɔ̱ɔ̱r. I was doing exercise. Ɛn la̱tdä la̱t ɛnɛ. Ɛn la̱tdä la̱t ɛnɛ. I was doing exercise. I was taking shower. I was taking shower. Ɛn puakä ɛnɛ. Ɛn puakä ɛnɛ. I was taking shower. Ɛn puakä ɛnɛ. Ɛn puakä ɛnɛ. I was eating breakfast. I was eating breakfast. I was eating breakfast. Ɛn camä mi̱eth ruɔ̱n waŋdä ɛnɛ. Ɛn camä mi̱eth ruɔ̱n waŋdä ɛnɛ. Ɛn camä mi̱eth ruɔ̱n waŋdä ɛnɛ. I was eating breakfast. I was eating breakfast. Ɛn camä mi̱eth ruɔ̱n waŋdä ɛnɛ. I was listening to the radio. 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 Ɛn liɛŋä radio ɛnɛ. Ɛn liɛŋä radio ɛnɛ. I was listening to the radio. Ɛn liɛŋä radio ɛnɛ. Ɛn liɛŋä radio ɛnɛ. I was going to work. I was going to work. I was going to work. Ɛn wa lät ɛnɛ. Ɛn wa lät ɛnɛ. I was going to work. Ɛn wa lät ɛnɛ. Ɛn wa lät ɛnɛ. I was coming. I was coming. Ɛn bakɛ ɛnɛ. Ɛn bakɛ ɛnɛ. I was coming. Ɛn bakɛ ɛnɛ. I was coming. Ɛn bakɛ ɛnɛ. I was making dinner. I was making dinner. I was making dinner. Ɛn la̱tdä mi̱eth thiaŋ ɛnɛ. Ɛn la̱tdä mi̱eth thiaŋ ɛnɛ. Ɛn la̱tdä mi̱eth thiaŋ ɛnɛ. I was making dinner. Ɛn la̱tdä mi̱eth thiaŋ ɛnɛ. I was making dinner. Ɛn la̱tdä mi̱eth thiaŋ ɛnɛ. I was watching television. I was watching television. Ɛn guecä television ɛni. Ɛn guecä television ɛni. I was watching television. Ɛn guecä television ɛni. I was going to bed, or you can say, I was going to sleep. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c ɛni. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ dhaŋä ɛni. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c ɛni. I was going to bed, or I was going to sleep. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ dhaŋä ɛni. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c ɛni. I was washing my clothes. I was washing my clothes. Ɣän lakä bieynikä ɛni. Ɣän lakä bieynikä ɛni. I was washing my clothes. Ɣän lakä bieynikä ɛni. I was cleaning my house. I was cleaning my house. Ɣän yiacä duelä ɛni. Ɣän yiacä duelä ɛni. I was cleaning my house. Ɣän yiacä duelä ɛni. Cu pär wecɛ ni ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Kä bi notification bell bi tuany kɛ ɣöö mi tëë ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupä kä ji̱. Bia te mal.